Wel, siwmai, a croeso i podlediad Wast, Grefio and James, rhif 8, wythnos yma gyda Heledd Ap Gwynfor. Siwr i ti? Iawn, diolch sy'n ti. Good, ti'n excited? Rwch, mlaen. Ie, fi fyd, actually. Fi wedi bod yn edrych mlaen, ond ni jyst yn siarad cynnawr am yr ochr gwirfoddoli, ac ti'n gwisgo siwmper ffansi iawn heddi. Ti'n meddwl bod hwnna'n ffansi, te? Wel, mae'n smart. Tri yna ti. Ond dewn ni mlaen i hwnna hyn hir. Yn gynta, le ti'n byw, le ti'n dod o? Ie, mae hwnna'n gwestiwn da, ta. Achos fi wedi byw tipyn o bob man. So ni'n dweud bod fi'n enedigol o'r ardal hon, Dinefwr, so o bentre Bethlehem, Llangadog, na ble oedd mi'n gi y tyci. Bethlehem Llangadog neu Bethlehem Llandeilo? Achos mae fel... Llangadog ni'n dweud. Oce. Y tyci yn un o Wynfe, Pentre'r Bwys, a mi'n gi o Bethlehem, a wedyn ni fy mam wedi geni yn llythrenol yn number 1 Tremagarn Bethlehem. A dad hefyd i rieni fe'n byw yn y Dal Arwen rhwng Bethlehem a Llangadog, so gath ei fagu myna, a ges i'n geni yn Bethlehem bit. A wedyn ni, mae dad yn weinidog tald, so mae hwnna'n esbonio lot pam ni'n symud rownd. Dyw gweinidogion ddim yn para'n rhy hir, ti'n meddwl, mae'n rhedeg mas o brygethau, maen nhw'n gyffyn mynd i gapel arall. Sorry, da. So, wedyn ni, eithon ni i Dal y Bont yn Gogledd Ceredigion, lles i ysgol gynradd. Wedyn ni symudon ni Der Sir i Llambed, a wedyn ni si ysgol gynradd Coedmor oedd i enw fe yn Cwman, bellach yn Carreg Hirfaen. So fi'n credu bod cydweithwyr i ti Glyn yn byw yn... O'n i'n gwybod, Patch Glyn yna. Ie, so ni'n byw fyna, si ysgol fyna. Wedyn, ti'n dod i'r topyn wedyn ni, achos fe symudon ni fel teulu i wlad o'r enw Guyana, a baner Guyana, sydd yn De America. Eithon ni na fel cenhadon, oedd dad yn gweithio mas na. Mae stori dy fi weid, ti'n allan ni siarad am Guyana, dy ti trwy'r dydd ysdi eisiau, ond torri stori hir yn fyr, buon ni biti farw mas na, geithon ni typhoid, a nath y doctoriad yn yr ysbyty ddweud, os chi eisiau byw, mae eisiau chi mynd getre i cael y meddyginiaeth gywir, oedd dyn nhw ddim y meddyginiaeth. Achos mae Guyana yn un o gwledydd clato'r byd, so dyn nhw ddim tabledi. So ddeithon ni getre i Bencader o bob man, sa'n gwybod beth oedd gweitha, Guyana neu Bencader. A wedyn ni, o'n i'n ysgol uwchradd yn Dyffryn Teifi, Llandysul, symudon ni Cwm Tawe, sef i ysgol Gwyr. Oedd dim chweched dosbarth yn Gwyr, so gorfod i fynd i ysgol Slofera i'r chweched. A wedyn ni trawn ni'n y brifysgol yn Aberystwyth. Symudodd mam a dad eto nôl i Llandysul, Ceredigion. A fyna ma nhw o hyd. A i fi bella... Wedi setlo, ti'n meddwl nawr? Neu maen nhw'n barod i symud o? Maen nhw wedi setlo. Wedyn, dad yn ei 70au, maen nhw'n hapus yn Llandysul. A wedyn ni i fi'n byw gyda ngŵr a'n fab yn Gyfyrddin. Gwych. Na ti? So cipolwg fras iawn o falle stori hir. Siwr sydd oedd y Guyana de? Ti'n cofio lot o'r sgwrs? Beth oedd oedran ti, Jonna? 12. So ni'n 12, a oedd y mrawd yn 11. A so o'n i'n eitha cyffroes yn symud mas na i fyw. A dechreuon ni ysgol uwchradd na hefyd. Ges i wisg ysgol, fi o'n i'r ysgol. Yr unig blant gwyn yn yr ysgol. Achos mae Guyana yn wlad ddiddorol o ran... Mae wedi deillio'r gaeth wasanaeth, mae'n British colony, so Saesneg yw prif iaith Ewropeaidd Guyana. A wedyn ni, felly oedd e'n rhwydd i ni gyfathrebu pethau, a mae dy ti pobl sydd yn ddisgynyddion o Africa ac o India. A wedyn mae nhw'n casau ei gilydd, so mae lot o upset. Tensiwn o? Mae lot o tensiwn yn Guyana hefyd. A wedyn mae gyda ti brodorion, wrth gwrs, yr Amerindians yn byw na, ond maen nhw'n tueddu byw yn yr Amazon. Oedd e'n ddiddorol iawn, oedd e'n brofiad, ti'n modd, fi dal yn meddwl nôl am y profiadau yna, a'r profiadau cynnar na, nath siŵr o fod ysgogi fi i eisiau fynd i fyw dramor, a wedyn ti siŵr yn dod i'r ffaith beth sy'n gwirfoddoli wedyn i a byw mewn gwledydd eraill dros y byd, achos y profiadau cychwynnol na yn Guyana, yr hedyn na wedi blannu wedyn ni, bod fi tad yn cosi a bod fi eisiau mynd i wledydd eraill. Ond ti'n gweld efron, fi'n gweld hwn yn pobl falle sydd yn ei geiniau nawr, a maen nhw wedi bod yn trafeili falle pan nhw gyda teulu, 6, 7, 8, 9, 10 mlwydd oed, a nawr na beth maen nhw'n gwneud, maen nhw'n gweld, there's a big world out there rwan, maen nhw'n ystod yn gweud, ma'n anferth nhw, fi fydd mynd i gweld beth sy'n na. Mae'n mor hwydd i ti fod yn cyfforddus yn dyled dyn a'n hapus dy fyd, pan ti'n cael y mynediad yna wedyn i a gweld beth sydd yn bosib, mae'n anodd stopo wedyn ni. Fi wedi gorfod stopo nawr, achos mae dy fi crwt yn mynd drwy ysgol o bethau, so ie.
Mae Cyfyrddin yw fy myd nawr. Am nawr. Ie. Ie. Dyna ni mlaen hwnna, beth. O ran mas yn Guyana, beth y tywydd o? Boiling, poiling. Mae fe reit o dan y cyhydedd. So mae'n rili dwym na. Trwy'r flwyddyn? Trwy'r flwyddyn. Maen nhw'n cael monsoons wedyn ni, so tymor y glaw. So dwym trwy'r amser. A dim econs, fel fi'n gweud, mewn wlad dlawd iawn. So dyn nhw'n gyfarwydd a... Wel, oedd trydan pan o'n i'n byw na yn y 90au, o ti'n cael power cuts yn gyson wedyn ni. So, bydde ti'n cael trydan, a wedyn bydde power cut yn digwydd, a bydde just dim trydan dy ti, byd ti'n neill mynd tywyllwch, canwyllau gyda ti bethach la. Ond, ti'n ma, bwyd yn pwdri yn y ffridge a rhywbeth o fel la wedyn ni. A hefyd, ti'n ma, falle bod hwnna'n rhannol rheswm gaethon ni typhoid fyd. Mae typhoid yn golygu dŵr brwnt. So, ni di dysgu oedd rhaid i berwi'r dŵr cyn i ddefnyddio fe, o'n i'n gwybod na, mae'n mas na. Ond erbyn y diwedd, o'n i'n berwi fe am 10 munud i trio lladd y bacterias a pethau, ond mae'n dal, to, geithon ni'r bacterial virus yn y bynnag yw wedyn. Ti wedi bod drawn ers... Na, mae dad wedi bod nôl na, a bod yn onest, pan deithon ni nôl, o'n i fod i fyw na am 2 flynedd, na pan ddechreuon ni'r ysgol, ond wnaethon ni ddychwelyd ar ôl 3 mis, achos eithon ni'n sal. Ond nath dad aros mas na, so oedd mam fi a mrawd yn byw yn Pencader ac yn mynd i ysgol dy Fentrau fi tra oedd dad dal yn gweithio mas yn Guyana. A mae dad wedi bod nôl mas na unwaith, o'n i eisiau mynd gyda ge, ond oedd y cyfle ddim yn caniatáu, really. Dyw e ddim yn wlad dwristaidd. Sneb, fi'n siŵr bod ti byth di clywed am rhywun yn mynd i Guyana ar ei gwyliau, na. A mae rai pido cymysgu fydd y Ghana, mae pobl yn cymysgu y Ghana sydd yn Africa. Na, fi'n gwybod yn gledydd, ond fi'n gwybod lot o'n Guyana, cofio. Fi'n gofyn a fi'n dwlu'r gledydd hefyd. Cultures o cyfle. Na fe. Wel, rhwng hwnna, mae'n ei roi sgiliau i ti. I gweithio ar Fentrau Iaith, wrth gwrs. Neu ti wedi pigo lan. Naturiol. A dyna pam ti'n yma heddi, really, i siarad am dy swydd hefyd, sef Mentrau Iaith Cymru. So, technically, ti'n bos i fi, achos ti'n bos i Owain, technically, chi sy'n lan fan hyn, o'r un i sy'n lan fan hyn. Na. Fe fel am gweithio ni'n gweithio ar yr un lefel, beth i ni? Na. Technically, chi yw bosses ni. Oh, gret. O'n i ddim yn gwybod na. Mwyn di newid y sgwrs. Sgwrs, sorry. Ti'n ymlacio lot fwy. Fi'n mynd y fwy stres fel. So beth yw'r Mentrau Iaith Cymru i roi bant wedyn o'r agwedd y Mentrau Iaith fel ni? So mae gyda ti dros Gymru 22 Mentrau Iaith. Mae fe basically bron 1 menter i bob sir. Dwi'n cweit yn gweithio fel la, achos fel yn Sir Gyfyrddin mae ti 2 menter. Ond dyna'r unig sir sy'n a cynifer o fentre. So, 22 o fentre ar draws Cymru sydd yn gwneud gwaith arbennig o fewn i cymunedau nhw, yn lleol i'w hardalodd nhw. Ffantastig. Yma yn Llandeilo, chi darparu gweithgareddau, digwyddiadau, cyfleoedd defnyddio'r Gymraeg yn ardal Dinefwr. Gwych. Ond mae 22 ohonoch chi wedi pocedi ar draws y wlad. So beth mae Mentrau Iaith Cymru yn neud, ar acronym, so ti'n lli cyfeirio ato ni fel MIC wedyn, be mae MIC yn neud yw trial cydlynu a cael y 22 Mentrau Iaith i siarad ei gilydd ac i weithio ar brosiectau cenedlaethol hefyd, achos mae weithiau gofyn bod hynny'n digwydd. So cariwch chi ymlaen eich gwaith chi yn lleol, gwych. Just weithiau mae eisiau bod pethau'n digwydd yn genedlaethol. Nawr, os oes pethau'n digwydd yn genedlaethol, pwy sydd yn arwen ar hynny? Wel, Mic sy'n camu mewn ydyn ni arwen ar hynny, achos os wyt ti neu Owain o Dinefwr yn arwen ar brosiect cenedlaethol, falle bod bias wedyn ni i ardal Dinefwr, falle bod 21 menter arall yn meddwl, hang on, so dyna pam i ni fel triawd, dim ond 2 o ni sydd yn gweithio i Mic, i Mentrau Iaith Cymru. Fi yng Nghyfyrddin a Dani a Catherine sydd yn Llanrwst yng Nghonwy. A mae'r 2 o ni wedyn ni yn gyson siarad yn gilydd yn cyfathrebu yn gilydd ac ni'n gweithio bydd y 22 Mentrau Iaith. Os roedd ei enghraifft i ti, Steddfod. So amser mae Steddfod yr Urdd yn dod i Landyfri mis Mai. A mae Mentrau Dinefwr yn mynd i chwarae rhan flaenllaw a stondin ar maes y Steddfod. Wrth gwrs eich bod chi, Steddfod lleol chi yw chi, a Sir Gyfyrddin. Mae rhaid ni gofio'r 2 fenter arall, Gorllewin Ddigar a Cwm Gwendraeth Elli, achos Steddfod Sir Gyfyrddin yw chi.
So mae'r dair menter yn mynd i fod yn amlwg iawn, ond mae Steddfod yn denu cynulleidfaoedd ar draws Cymru. So, pwysiced yw cael chi na, achos eich Steddfod lleol chi yw hi, mae yna gynulleidfa yn mynd i ddod o Flint, o Ynys Môn, o Sir Benfro, o Drifynwy, a felly mae angen rhywun i gynrychioli'r mentrau eraill hefyd. Ti'n methu cael 22 aelod o staff ar y stondin, so dyna pam wedyn mae gyda ti aelod o staff mic na i gynrychioli'r 19 menter iaith arall. Ac i ni'n cynrychioli chi mewn nifer o gyfarfodydd allanol, so ni yw llais chi gyd wedyn ni. Ddim just yn efwr, ond y 21 menter arall hefyd. Ie, fi da ti. Good. Ond chi sydd wedyn ni yn dweud wrthon ni beth chi eisiau, na pam ni'n cadw, ni'n cyfathrebu gyda chi yn aml. Fi wedi gweld ti lot yn y doi mis dweud. So, os fel i ni'n darparu ar gyntrefnu cyfarfodydd ar gyfer chi, beth sy'n digwydd a beth sy'n gyffroes ar hyn o bryd yw cyfres o gigs. Mae HMS Morris, sydd o Landyfri, nag yw Heledd Watkins yn dod o ardal Llandyfri, maen nhw'n neud taith gigs ar draws Cymru yn ymweld â nifer o leoliadau. Y mentra sydd yn trefnu hynny, ond mae Mick wedyn ni yn helpu hyrwyddo'r daith yn ei chyfanrwydd i ddangos, cymaint sy'n mlaen ar draws Cymru. Gwych. Ti'n mwynhau'r swydd? Fi yn. Fi mwynhau'r swydd achos mae staff da ym mhob un menter a ti'n lli gweld maen nhw eisiau wneud pethau, maen nhw eisiau pethau i ddigwydd yn eu hardalodd, a mae hynny'n gred. Mae yna rwystredigaethau hefyd, achos ti'n delio gyda gymaint o bobl, so ti eisiau gwybodaeth wrtho 22 menter iaith. Weithiau dyn nhw ddim yn forthcoming iawn, dyn nhw'n gwybod ti'n goffo cwrso. So mae lot yn waith i yn cwrso. Ar e-bost neu ti literally yn mynd amdani ar y cael? Ar e-bost, a wedi os yna gwyn clywed, fi'n ffonio wedyn ni. So os chi'n derbyn galwad ffôn wrthau, chi'n gwybod, sa'i di ymateb i Heledd. A hefyd, ti'n danfon bulletin mas pob mis? Ti'n darllen hwnna? Fi wastad yn darllen e, achos o'n i'n gweud bod ni'n darllen e cyn ni, ond wedyn bod chi'n gallu gweld pwy sy'n darllen e, a dim jyst na, chi'n gallu gweld fan amser mae pob aelod yn darllen e. Cyfaddefiad, fi ddim yn gallu gweld pwy sy'n darllen e, fi ddim yn gallu gweld nifer pobl sydd yn ei ddarllen e. Mae'r rhaglen ni'n defnyddio, mae'n ddogfen fyw, a wedyn mae'n dangos yr analytics wedyn ni. Wel, am y record odi, staff y mentre, mae ddian gallu gweld pwy sy'n darllen e, a mae eisiau chi siapo lan. Pwy o ran, ti'n mynd lan i Gogledd Cymru lot, na beth o'n i'n gofyn gyda'r swydd, ti'n gweud bod ti'n edrych dros Cymru i gyd, fi'n gwybod bod Dani lan na fyd, lan y Conwy. Gen i fi deithio, fi lli wneud phopeth o'n stafell yn Gyfyrddin. So, mae phopeth nawr yn haws dros Teams neu Zoom neu beth bynnag, unrhyw gyfryngau fel la. So, sim gofyn i fi deithio llawer. I chi fel mentre mynd mas i'ch cymunedau, i ni fel Mick ddim yn gorfod mynd mas i Gymru, i ni jyst yn cydlynu pethau o gyfforddusrwydd. Ydy hwnna'n air. Ein cadeiriau. Gwych. A gethoch chi gwobr Mick blwyddyn yma, lan yn Gaerdydd? Yn Gaerdydd. So, hwnna'n un peth ni'n trefnu ar ran y Mentrau Iaith, yw bob 2 flynedd mae'n digwydd, sef noson i ddathlu eich gwaith chi. Mewn ffordd, mae'n ffordd o arddangos eich gwaith chi, hyrwyddo eich gwaith chi i gyfryngau, drwy gyfryngau yn bellach wedyn ni yn genedlaethol. So mae'n noson hyfryd ar gyfer staff y mentre, bod nhw'n gyd yn gallu dod at ei gilydd, unwaith bob 2 flynedd mae'n digwydd fel fi'n dweud. So ydy ti staff o 22 metr yn dod i un stafell, a wedyn gallu brolio eich gwaith chi, a wedyn ni, mae'n elfen gystadleuol, jyst yn mwyn, sa'n bod, jyst yn mwyn i chi weithio bach yn galetach hefyd i ddangos beth chi actually wneud. Yn allan ni grimso, efe? Do, nath Mentrau Iaith ennill gwobr. Cos yna ti ddod yma mewn. Mae'r staff ma'n i bod yn gwneud job yn gwych i fod yn deg. Do, Lois Elen, ma'n i bod yn spot on. Categori grymuso gyda canolfan Hengwrt. Do. Leini heddi? Llongyfarchiadau. Fi jyst wneud y gwaith caled siol, sy'n symud pethau rown, sa'n y front and centre o'n gwir. So beth, o ran mynd o'r gwaith ti wedi wneud lot o gwirfoddoli yn amser. Do.
A ti'n rhoi gebolog i ni bach o bod i gianna, falle na beth ydi ysbrydoli ti i fod yn gwirfoddolwr, ond le ti wedi bod? Wel, pan o'n i'n 18 oed, felly ar ôl gorffen ysgol yn Slyfera, benderfynais i gymryd gap year, blwyddyn mas, ac fe es i Israel fel gwirfoddolwraig ar kibbutz. A beth yw kibbutz yw rhyw fath o bentre cymunedol wedi deillio ar syniadau sosialedd, so mae pawb yn rhannu popeth. A es i mas i Israel yn 1995. 96, so o'n i'n na dros gyfnod Nadolig ar flwyddyn newydd. 18 oed o'n i, a 18 oed yw'r oedran ifanca, maen nhw'n derbyn pobl i weithio na, a fel ti'n gweud, gwirfoddoli o'n i, so o'n i'n neud y gwaith heb cael fy nhalu. A y gwaith yn amrywiol, o'n i ar un adeg yn casglu avocados o'r ceiem, maen nhw'n tyfu ar goed, os o'n i ti'n gwybod. A wedyn o'n i na players yn torri avocados ac yn ei casglu nhw. Oedd gofyn bod fi ar y car erbyn 5 y bore. A wedyn o'n i'n gorffen amser cynno. So oedd hwnna, nes i hwnna am 2 fis. Ond ti'n gweithio yn y gegin, yn golchi llestri, ti'n gweithio yn glynhau toiledau, o'n i'n y laundry, yn smwddio dillad, pawb ar y kibbutz, ti'n modd, pobl ar y kibbutz, rydw ti canodd yn byw na, golchi dillad nhw, a wedyn smwddio dillad nhw. Plygu nhw, rhoi nhw yn i bocsys teuluol wedyn ni, nhw'n dod â casglu dillad, wedi paratoi iddyn nhw. Gret. Na beth yma, no? Oedd yn brofiad anhygol mae'r rhaid fi gyfadde. O'n i mas am 6 mis, ac o'n i mor ifanc, so o'n i'n impressionable iawn wedyn ni, ond o ti'n aros, o'n i'n rhannu stafell gyda 2 o Norwy, o'n i'n rhannu tŷ bach, 2 stafell wely, fi'n creu o'n i yn y Scandinavian House, so 2 o Norwy a 1 o Sweden a 2 o Denmark ar Gymraes yn rhannu tŷ. A wedyn ni, ges i gyfle fyd, mynd i deithio wedyn ni, i Jerusalem dros Nadolig, a es i Bethlehem arall. The real Bethlehem. Maen nhw'n galw fe'n Bethlehem, tŷ bara, mae'n golygu, tŷ cig, ac yn Arabeg Bethlehem sy'n golygu tŷ bara. A wedyn ni, es i fyna dros Nadolig, oedd hwnna'n ddiddorol ofnadw, oedd yn noson hanesyddol, oedd Bethlehem yn cael ei drosglwyddo i Balesteina. So oedd wedi bod o dan Israel, a wedyn ni oedd yn cael ei drosglwyddo i Balesteina, ac oedd arweinydd Palesteina ar y pryd, y PLO, mae hwn cynt adeg, di siŵr fod Yasser Arafat oedd enw. Nes i weld yn gyrru yn ei Mercedes-Benz heibio fi, fi credu nath wafio ato fi. A wedyn trawn ni mas na, gath arlywydd Israel ar y pryd, Itzhak Rabin, ei seithi yn farw. All hell broke loose wedyn ni, ath bach yn bonkers, ac o'n i'n ohebydd BBC Radio Cymru wedyn ni, oedd ti Gary Owen yn ffonio mas yn Israel, mae Heledd Ap Gwynfor, achos ti'n meddwl fel mae'r BBC a Cymraeg, sy'n mas yn Israel, mae'n merch 18 oed o different teulu masa, So oedd profiadau, ti'n meddwl, 6 mis oedd a digwyddodd lot. Pan o'n i yn Jerusalem, un tro nath bom ffrwydro ar y bus, ti'n meddwl, oedd yn eitha cythryblus. Ond ges i bythefnos yn teithio yn yr Aifft hefyd, ond gwirfoddolwr o'n i, so oedd dim arian dy fi, so o'n i'n dlawd ofnadw, so o'n i'n hitio bob man, ac o'n i'n teithio yn yr Aifft gyda ffrind i fi, a wnaethon ni, ti'n meddwl fel i ti wrth teithio, cwrdd â pobl o Colombia, a bydd y 6 o'n i'n teithio dyn gilydd rownd yr Aifft, a byw mewn mosquito-infested hotels a rhyw bethau. Gwahanol. Wahanol iawn. Fel nes ti ffindo trip fel a gwirfoddoli, i fe trwyddo, oedd y wir o'n O'n i'n gwybod hwnna'n gael, di? Na, gofod. Na, oce. O'n i'n meddwl. Ti'n meddwl beth yw gan bod ni yn Dynefwr, oedd gyda fi, dyn nhw ddim yn berthnasau fi, ond ti'n meddwl fel i ti'n galw nhw'n Aunty Sheila Uncle Tom. Uncle Tom James o Llangadog, a Aunty Sheila wedyn ni, oedd hi o Llundain. Wel, oedd hi o Belarus yn reiddiol, ond oedd hi'n galw hunan yn Jewish Welsh. Bod i ddim o Gymru, ond oedd hi gŵr a'i deulu fe o Llangadog. A gyda nhw tŷ haf yn Llangadog, tu ôl y comin. So, oedd Uncle Tom a Aunty Sheila, bod tro nhw'n dod i Llangadog, o'n i'n mynd i weld nhw.
A Aunty Sheila i ddewes yn dweud i, os fi moyn cymryd blwyddyn off, i ystyried mynd i Israel. A es i, ond be fi'n mynd i wneud yn Israel? A wedyn nath i gyflwyno fi'r syniad hyn o kibbutz. A mae yna kibbutz representatives yn Putney yn Llundain. So wedyn ti'n mynd lan fyna, ti'n cael dy gyfweld. Achos yn mwyn gweithio'r kibbutz wedyn, mae'n rhaid i cael dy dderbyn o rhywbeth fel la. So ges i gyfweliad yn Llundain. A maen nhw'n derbyn pawb. Wel, pan byd o ddim, fe? So wedyn ni, wnaethon nhw ofyn i fi when are you available? A fes i, anytime now, I finish school. A fi wedi dechrau gap year fi. So o'n i ar yr awyren i Tel Aviv yr wythnos ganlynol. A wedyn ni, 6 mis yn Israel. A wedyn dis i nôl, a wedyn i'r brifysgol. A wedyn ar ôl y brifysgol is i China. Do, gwirfoddoli fyna wedyn ni. So, ys di i prifysgol... Aberystwyth. Aberystwyth. A wedyn ar ôl graddio mewn draw i China. Be nes di China? Dysgu Saesneg. So nes i radd mewn Cymraeg. Neb yn China eisiau dysgu Cymraeg. So nes i, ail iaith fi. Ond goffes i wneud TEFL, Teaching English as a Foreign Language. So nes i cwrs o hwnnw yn Highgate yn Llundain. So o'n i mewn bedsit yn Highgate. A cwrs yn para mis. A wedyn ti'n cael... Intense wedyn, oedd e? Ie, ti'n cael dy ddysgu, a wedyn oedd rhaid ni dangos bod ni'n gallu dysgu hefyd. A wedyn ni, ti'n mynd trwy broses i yn wirfoddoli gyda mudiad o'r enw'r VSO, Voluntary Service Overseas. Nawr, dim unrhyw un sy'n gallu gwirfoddoli dy'r VSO, mae proses cyfweld really dwys dyn nhw. Mae fe'n ddwrnod llawn o gyfweliad. Dim ddim yn un wrth un, mae rhaid i ni tasgiau, maen nhw'n rhoi ti mewn grwpiau, maen nhw'n rhoi senarios lletwydd i ti, maen nhw eisiau gweld siwr i ti mynd i ymdopi dy'r senarios hyn. Achos maen nhw'n mynd i fusoddi lot o arian yn ddo ti, yn talu i ti fynd mas i wlad arall, ac yn gofalu mewn ffordd ar ôl ti am y 2 flynedd yw'r contract. So ges i fy nerbyn wedyn ni, a o'n i'n gwybod ble yn y byd o'n i'n mynd i fynd, a nhw wedi wrthai, beth ti'n athrawes Saesneg yn China. Oedd hyn, ti'n bod, oedd gemau Olympedd Beijing yn 2008. Oedd hyn cyn y cyfnod na, so ti'n bod, China fes wedi dod yn fwy poblogaidd ar ôl y gemau. Oedd hyn nôl yn 2000, is i mas na. A dychwelyd yn 2002, so 2 flynedd. Le yn China eich di ddim? Ti'n abod China o gwbl? Dim falle y drefi bach, yn gwybod y rai dynasoedd mowr. Reit, wel, yn bell o fyna. So mae China, mae ti lot o taleithiau states, a enw daleth o'n i'n byw yn ddi oedd Shanxi. Mae Shanxi reit yng nghanol China. So mae'n fwy yn y gogledd, gogledd canol. So ti'n clywed am y Terracotta Warriors? Mae Terracotta Warriors yn eitha poblogaidd, so ni yn y daleth nesaf dyn nhw mewn ffordd. Na, fi clywed am Shanxi, wel, unrhyw beth o ran pêl drod, a mae China wedi bod yn gwario gormod o arian ar pêl drod yn y blynyddoedd ddiwetha. So fi'n gwybod cwpl o'r ardaloedd, ond... mae lot o, wel, oedd sôn falle Gareth Bale yn mynd mas i China ar 1 adeg. Ond bydda fe di mynd i Shanghai neu Beijing. Shanghai yw'r rai. Mae nhw'n gyfoethog. So mae VSO yn derbyn gwirfoddolwyr i weithio iddyn nhw ac yn anfon ni fel gwirfoddolwyr i'r trefi bach bydde ddim yn gallu denu pobl achos dim arian mawr dyn nhw. So, bod fi'n gweud bod fi'n gwirfoddoli, o'n i yn derbyn cyflog, ond o'n i'n derbyn cyflog athro Chinese arall. Sef dim lot wedyn ni, ond oedd yn ddigon i fi bwydo'n hunan. Mwyn Israel o? O'n i'n cael dim byd fyna, dim byd, O'n i'n byw ar arian poced fi hunan yna. A pwy'n mas o'r ddoi, ti mwynhau mwyaf, neu ti jyst yn joio'r ddoi, achos yna mor problem wahanol, fi'n credu? O'n i'n 18 yn mynd i Israel, o'n i'n 25 yn mynd i China, so mae Israel nath dysgu mwyaf i fi, achos fi'n credu o'n i'n impressionable iawn a mor ifanc, a hwnna nath tanio dychymig fi a bod fi eisiau gwneud mwy, so hwnna the springboard i fynd i China mewn ffordd. Oedd Israel, snippet bach oedd e, China'n lot hirach. So, yn China, o'n i'n byw a gweithio a ffrindiau, cymdeithasu, popeth yna. O'n i'n byw bywyd na. So, mae'r profiadau'n hollol wahanol wedyn. I bet. A ysbryd y cyfoeth falle, ti'n credu mwy o falle cyfoeth yn un ardal na llall? O ran ariannol neu tai, neu beth oedd gyda pobl, chos ti'n gwybod, mae yna snippets tlawd i gael yn y ddwy. Mae China yn enwedig y cyfnod ei syd dechrau'r ganrif.
tlawd. Mae VSO ond yn anfon gwirfoddolwyr y trydydd byd. Wow. So ar y pryd, China, mae China yn rhyfedd, mae gyda ti, fel ti wedi gweud yn gywir, ardalodd rili cyfoethog, ond mae'r mwyafrif o China'n rili dlawd. O'n i, ges i'r fraint o fynd i aros gyda rhai o students o'n i'n dysgu, achos o'n i'n 25, 23 yn mynd mas na, 25 yn dychwelyd. Oedd y students o'n i'n dysgu, oedd rai hynna'n 20, so oedd dim lot o waniaeth oedran rhwngth o fi a nhw. So lot o'n nhw'n ffrindiau i fi wedyn, o'n i'n mynd i wario ping-pong dyn nhw, neu o'n i'n mynd i cerdded y mynyddau gyda nhw, ac o'n i'n cael mynd mas i swperad dyn nhw bethau. Oedd e'n gret, achos o ti'n gweld diwylliant byw wedyn. Ond weithiau, o'n i'n mynd i aros yn eu cartrefi nhw, a my gosh, oedd yna goriad llygad. Ti'n meddwl, es i gartrefi un person, just ymweld â hyn es i, a ges i i'w fflati, a nifer o fflati o fan yr un adeilad, a dyn nhw un tu bach rhwng yr holl adeilad. Gallen ni sgwennu, allen ni fod na trwy dydd yn siarad am toilets China. Ti ddim moyn fyny na, fi'n gwybod. Na, sa'n gwybod moyn fyny. Ond mae'n diddorol. Shocking. Oedd flush? Na. Oh, good. Na. Ti... Falle symud o'n i mlaen, mae'n eitha gloed ac yn bod ni'n mynd i... Don't go ddŵr gyntaf. Ie. Magots yn dod i'w meddwl. Ie, ne, di symud fan o'n. Lovely. Ie. So, nes ti mwynhau? Do, nes i. Ond o'n i'n barod o gytra ar ôl 2 flynedd. Achos fi oedd y waig warren. Mae waig warren yn golygu foreigner. A fi oedd yr unig person o'r gorllewin a un arall, 2 ohono ni, yn athrawon Saesneg na, am ganhodd o filltirodd. Felly, ti'n lli dychmygu, oedd hi'n anodd yn ein bob dydd, os o'n i'n cerdded ar y stryd, neu mynd i'r siopen neu rhywbeth, oedd ti pobl yn dod eisiau twtio gwallt fi, edrych ar, tybod, eisiau twtio fi, a gweld beth o'n i'n prynu, a nhw'n edrych yn y fasged siopa. Tybod, o'n i'n mynd i'r internet bar, achos oedd dim, tybod, y wen eitha newydd o bethau yn China. O'n i'n mynd i'r internet bar, tre logo mlaen i sgwennu at gytre, oh my gosh, byddwn ni'n troi rownd, a bydde fel 20, 25 o bobl tu ôl fi, sy'n edrych ar beth o'n i'n neud. No way. Ie. A ti'n modd... Ti fel celeb bach de? Wel, ie. Oedd e probably teimlo fel e? Oedd, ond mae'n flinedig. I bet. Ie, bob dydd, ti'n modd. Eisiau torri gwallt. Mynd i dorri gwallt. A menyw ach yn torri'n gwallt. Oedd hi'n siglo. Achos oedd hi ddim wedi gweld gyfarwydd o gwallt cwrls. Melyn. Ie. A oedd hi'n siglo yn lle torri gwallt fi. A ni'n meddwl, oh, gosh. Ie, watch a fi. Ie. Off the topic. Ie. So, ni yna, ni'n gwybod am David gwaith a David gwirfoddoli nawr. Ie. Mae hobbyed y ti, wrth gwrs, fel mae pawb. Ond fi'n clywed bod ti'n wario cricket. Ni wedi cael snippet bach. Pwy o'ch chi'n wario dy syl dda? Llandeilo. O, a fe. Chi ennill? Ti'n gweud o ti? Na, Llandeilo ennill. Oce. Ni jyst mwyn clarifio hwnna ar thing. Ti'n joio cricket o ti? Fi caru cricket. Ti'n wario Bronwydd? Fi wario Bronwydd, Fentrau Iaith Cymru, ydw? Ie, fi'n abod lot ti'n actually wario Bronwydd yn ochr o dynion mwyn ar menywod. Fi'n abod y dynion o gwbl. Ar wahan. Ni'n ar wahan. Fe? A mae'n siarad shot yn yma. Sgwyddo, dyw'r dynion ddim yn chwarae yn y geia, mae merched yn chwarae trwy geia. Ie, hwnna'n good point. Ni'n chwarae cyngrair dan do. Cysyliaeth. Ie, yn gyfyrddin y fe? Yn y pod yn gyfyrddin, ie. Ydyn. A so ma fe, achos ni'n trial annog yn Llandeilo, er enghraifft, dim bod fi trial ar y pod, fel ond, mae'n gret i gweld gan menywod yn chwarae pêl-drod, cricket ac yn y blaen, rygbi, a mae'n galed i cael gan menywod i wneud e. So pan ni'n gweld posts nhw lan, achos i fod yn deg Llandeilo, maen nhw'n gwneud jobyn really dda yn gwthio fe mas annog pobl i dod. Mae Lisa dy ti yn Llandeilo, captain Llandeilo, a fi credu bod hi'n gyfrifol am y socials a bethau. A mae hi'n arbennig o dda, mae'n gwneud pethau'n ddwyieithog hefyd yn Gymraeg. Ond mae Llandeilo, fi'n teimlo bod tîm Llandeilo yn debyg iawn i'n tîm ni yn Bronwydd. Gaethon ni gêm gyfartal cynt, neu'r fwyd na, gan bod ni wedi colli Llandeilo penwthnos. Fi'n joio hemopeli. Ti'n ni'n ymarfer ar nos Wener, ti wedi bod yn gwaith trwy'r wythnos, a fe'n nos Wener, ti'n hemo pethau. Good fel. Ie. I cael dy rwystredigaeth yna. Fantastic. O, da. A hefyd, ti dal ar y cyngor yn gyfyrddin ar y fyny? So ti'n cynghor o'r tref? Ynddo. Siwr i ti'n ffind hwnna? Fi'n cynghorydd weddol newydd, so ers mis Mai blwyddyn nesaf, so mae bron yn flwyddyn. Ie. A
Mae'n lot o amser di, ynddo e? Achos eto gwirfoddoli ti, ti'n neud o dy wirfodd. Mae'n lot o gyfarfodydd. Ti'n cwrdd fel cyngor tre, ond ti hefyd ar ryw bwyllgorau. So fi ar y pwyllgor cyllid. Ond y peth yw, mae'n rhaid fi ddweud, yng Nghaerfyrddin, ni'n lwcus ofnadw bod dyn ni tîm staff arbennig. So mae gyda ti clerc y dref, a hi wedyn ni sy'n rheoli beth sy'n digwydd o fewn y cyngor, is-glerc sydd yn weddol o newydd gyda ni. Mae'r ddwy o'n nhw'n ffantastig. So bron fel cynghorwyr, i ti'n goruchwylio i gwaith nhw, a wedyn ni, fi ar y pwyllgor cyllid fel fi'n dweud, so fi'n goruchwylio bod dim gorwario, bod ni ar budget, bod y clerc yn neud i gwaith yn gywir, mae hi mor ffantastig, sy'n eisiau rili boeni, so mae cyfarfodydd ni yn eithaf byr, sydd yn ffantastig i weid, achos fi'n clywed am brofiadau pobl mewn cynghorau yn y cymodd y pethau, mae cyfarfodydd yn ymlaen, oriau, oh my gosh, dim yn Gyfyrddin, i ni to the point, a mae dyn ni tîm staff rhagorol, dim angen gwymalu, dim angen gwastraffu amser wedyn ni, achos maen nhw'n neud i gwaith. Yn iawn. A ti'n joio fe ar y cyngor? Ti'n ffindo bod ti'n ffindo bach mwy mas amdano Gyfyrddin, felly? Ti yn, nag wyt ti? Ti wedi bod yn gynghorydd, do? Do, ni'n gynghorydd 2016 tan 2020 neu 21, un o ddoi. Mae'n agoriad llygad, achos ti'n gweld, gymaint maen nhw actually neud. Achos mor hwydd yw ei beirniadu, mor hwydd yw cerdded trwy dy dre neu dy bentre a beirniadu, mae cwn yn neud baw a pethau fel la. Wedyn ni ti'n gweld wedyn ni, gymaint mae'r cyngor yn goffo delio gyda. A faint mae pethau hyn yn costio hefyd. Hwna sy'n agoriad llygad fyd. A ti'n meddwl, fi'n lli gweld nawr, mae eisiau blaenoriaethu pethau. Mae golchi strydoedd y pethau. Mae'n costio lot. A mor hwydd mae'n beirniadu pethau heb ystyried yr holl waith sydd actually yn digwydd tu ôl y llenni. A na pham ar un o'r resymau sy'n mlaen. I'r cyngor oedd, o'n i'n actually gweud yn speech fi pan sy'n mair o'n i wedi gweud dision y cyngor, o'n i'n edrych ar y nos Fercher ar y laptop o'n i'n gweud i'r Graig, I'm just going to see which old farts are on this council. A drachus yno fe, a tuedd oedd lot o bobl hen, gwallt gwyn ac yn y blaen, o'n i fel, Dynon? Ar yr adeg, oedd tua 4 menyw. 3 neu 4 menyw. So, oedd e ddim re-fall, really, yn y grand scheme. Ond lot o dynol, lot o pobl hen, o'n i'n meddwl, I'm lan i newid y bach. Ond wedyn ti'n dechrau ystyried ffaint mae'r pobl hen hyn yn gwybod. A gwneud. Ie. Mae nhw'n, yn y bewyd si, fel o'n i'n gweud yn speech mair, fi'n newid si, these old farts turned out to be quite alright, actually. Achos, na beth o'n nhw'n neud. Mae nhw'n gwybod i stoff, mae nhw'n gwybod y dre. Os, falle, weithiau eisiau egni newydd, fel gyda pob swydd, fel gyda pob busnes neu grŵp neu. Ond amser yw hefyd, ynddo fe? Ori. Chos os ti ddim ddeiol, mae'r amser gyda ti. A wedyn ti, na pam mae gyda ti'r old fast fel i ti'n galw nhw. Sa'n galw nhw. Mae e'n neud synwyr pam bod e'n gweithio fel la. A wedyn ni, os oes pobl droedron di, foedron ni wedyn ni, mae dyn ni'n swyddi llawn amser. Ni'n magu plant, mae gyda ni deuluodd. Falle sy'n mor amser na gyda ni roed. Mae'r balans nawr yn ysaf. Mae'na balans yn gymryd, os ti'n iawn. Gwych. Beth arall i ti'n neud amser sbad? Fi'n aelod o gŵr, Sengar, cwr yn y dre, a fi o'n i'n canu yn y pred Gwylfewi dros y penwythnos. So, fi wedi bod yn aelod nawr, ni'n dathlu 20 mlynedd flwyddyn nesaf, ac o'n i'r aelod cynta. So, 20 mlynedd o ganu dy Sengar. Rili mwynhau. Alto ydw i, os diddordeb ydw i. Wel, cer amdani, gwerthad a un fan hyn nawr, felly beth ti'n canu ar Esbyrec yn rhywbeth gynir. Ti'n mwynhau'r canu de? Ti'n mwynhau, pwy agwedd o'r canu ti'n mwynhau y mwyaf? Fi wedi bod yn cwpl o grwpiau o'r blaen, dim fel nhw brofeg, trwy ysgol a bydda, ond mae lot o cymdeithasu mynd tu ôl y canu. Mae criw ffantastig, a fi'n credu ers y pandemig, ni di tyfu os rhywbeth, fi'n credu bod pobl wedi gwerthorogi y cyfleoedd na o fy mas a cymdeithasu gyda'i gilydd. So mae gyda ni mwy o bobl di ymuno'r cwr ers y pandemig sydd yn briliant, newyddion gwych. Joio harmoneiddio, ti'n modd. So, achos bod fi'n alto wedyn ni, fi'n tueddu harmoneiddio'n syth, fi ddim yn canu a lawon, fi jyst yn mynd yn syth i'r alto bit. Joio. Ond beth arall fi'n hoffi wneud, mae'n rhaid fi weid yn, achos ni yn dynefwr, yw cerdded lot, a fy hoff fannau cerdded yw Llyn y Fan Fach a'r Gan Goch.
sydd wrth gwrs yn edrych dros Bethlehem, ble ges i fy magu. So fi wrth y modd cerdded yr ardal hon. O'n i lan gyda grŵp dysgwyr yn Llynefan fach. Fi'n gwybod, achos job fi yw gwybod y bethau. Ond dath mam lan am hi o Gwynfor fyd. So maen nhw'r, Ni'n siarad am? Ond na, o'n i baim na. Diolch yn fawr ti Heledd o mlaen. Ti'n mwynhau? Do, oedd yn bleser. Mae croeso ti dro unrhyw bryd fel Mentrau Iaith, achos ti'n gweud, mae'n cadw gweithio'n gilydd. Ond na, diolch yn fawr i ti'n dod mlaen. Mae Adam yn yr ardd, da ni. Wythnos nesa. Gwboi. O ti'n gweud gyda, bod ti ydi actually cymryd i swyddi. Adam yn gweithio i Mic, i Mentrau Iaith Cymru, a wedyn ni gath i swyddi hysbysebu. Ges i'r swydd. Yn lle Adam. Dyna gret. Yn gloi, cyn cael, fi wastad yn gofyn i pobl sy'n dod ymlaen, pa mor bwysig yw'r Gymraeg i nhw. Snippet bach, ond ti wedi trafeilio'r byd, a ti'n gweld falle ieithoedd gwahanol, a pa mor bwysig mae ieithoedd i pobl, i cymdeithasau hunan nhw. Pa mor bwysig mae'r Gymraeg i dinan? So'n bwysig o gwybod. Na? Na, mae eisiau barw, ti'n Ie. Boes fach, fi byw yn mywyd yn Gymraeg, drwy'r Gymraeg, a ti'n ma be, mae'r profiadau, mae'n wir, y profiadau fi wedi cael dramor yn neud ti werthfawrogi'r hyn sydd gyda ti gymaint yn fwy. O ti'n sôn am profiadau felly mas yn Qatar, oedd pobl ti wedi cyfweld gyda ynghynt yn sôn am pobl yn gyffroes o clywed yr iaith. A mae e mor wir. Fi'n meddwl weithiau yng Nghymru, ni mewn cocoon, a ni'n teimlo bod ni mewn rhyw fath o bybl, a bod ni'n rhwydd iawn yn blino, achos mae hanes yr iaith yn un o frwydro, yn un o ffeito, yn un o protestio, ralio, yr oll un ni wedi goffo wneud sydd mor bwysig, neu bydd yr iaith ddim mor gryf ag yw e nawr. Ffaith. Ond ni'n rhwydd wedyn ni yn gweld y beirniadaethau hyn yn dod o tu ont Clive Weffa, yn y Times, yn y papurau yma, a ti'n meddwl, iaith dibwrpas, dibwynt, yr oll na, a ni mor rhwydd yn digaloni. Ond os ti'n edrych tu hwnt i bybl ni, a Lloegr, a Phryden wedyn ni, os ti'n edrych tu hwnt i na, mae pobl mor eiddigeddus o'n sefyllfa ni mewn ffordd, a mae pobl edrych mewn i cael ei ysbrydoli o sut mae'r Gymraeg wedi goroesi ac yn dal para i fod. Chos pan ti'n meddwl, mae gyda ni'r cymdogion sydd gyda ni, yr iaith gryfa mwyaf pwerus yn y byd, a ni yma o hyd, mae fe'n rhyfeddol. So, ond pan ti'n mynd dramor wedyn, ni yn dweud bod ti'n siarad iaith gwahanol i Saesneg, mwy na heb, mae'r pobl na dramor a mwy na sawl iaith hefyd. So maen nhw'n hollol deall. Fan hyn, dyn nhw ddim yn deall. Mas o'r bybl Prydeinig hyn, maen nhw'n deall, mae fe'n rhwydd, mae fe'n norm. So, mynd dramor, ti'n dysgu cymaint mwy am ble wyt ti'n dod o hefyd, ydyn ni. Gwych. O bydded i'r huniaeth barhau. Mor syml yna. Job yna. Wel, diolch yn fawr ti. Diolch. A dalon ni lan cyn hir. Yn o'r boem na, bydd ni'n croeso Adam wythnos nesa, a diolch yn fawr i chi gyd am rando. Da bo.